Bo ta komprondé kiko mi Anto Chayabano bo ta E haña. minister sin skol keske ta ser un skol. Eksitoso den Un komunidat. skol ku yen di hende pasa dor di e skol awendia, lidernan den komunidat, hendenan ku posishonnan klave, hendenan ku a make it in life, pero no si ku sera su skol, no sera nan skol pa motibonan nos tene ki pa sera un skol bo ta un motibo mesora, ta pa want'é habrí. P'esei nos mester tin un bon ministro di enseñansa ku tin un vishon kon pa promové enseñansa, promové mas aksesibilidat na skol pa nos tin mas mucha den klas en bes di muchanan riba kaya, mañan nan ta bira kuminda pa hustisia. Mas nos tin ganan den skol, mas nos tin e esaki. I ora nos bisa bo no ku un minister, un minister no tin skol ni ku bo tene ki, kon ta bisa trobe? Tin tin un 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 ko segun un kabrito ni ku bo bis'é 10,000 biaha e ta keda hasi mes kos. E ta hasi mismo eror. Ok, pero awor esaki ta un di nan no, kampion. Pero aki rabi di pas'é pa bo wak kon sabí nos minister di enseñansa ta. Imaginá bo. Bo tin e kla kaba no? Awor wak, skucha, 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 pasobra nos ta bai splika bo. Nan a tah'é. Si nos bisa bo, bo no ta kere. Nos ta pas'é i nan a tah'é. Pero aparentemente. E ta asina, ami sa, segun mi, Terco. No terco, ami ta kere ku e guy ki e hoor e ta bestia. Ami no sa, despensa ku mi tin ku bisa bo asina, pero asina ta. Pero skucha, skucha esaki anto mi ta konta bo. E ta papiando akinan di weganan eskolar. We. E no ke menshoná weganan eskolar, e ta menshoná, e, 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 bo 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 bisa we tambe, no? We. Pero e ta bisa we. Skuch'é. Pa cosa cu deporte, 26 di mei proximo nos ta lansa We Aruba, Weganan Escolar. E ta bay inicia den Compleho Deportivo Frans Figaroa. Nos tin un WiWi. Nos ta lansa We Aruba, Weganan Escolar. We Aruba, Weganan Escolar. We Aruba, We Aruba, We Aruba, Weganan Escolar. Meneer, tende, e minister van Ministerie van Ezelzaken. Bo mes ta bisa weganan Escolar. escolar. Ke men ta we i nan a bisa bo, expertonan a bisa bo, mas ku un biaha nan a taha bo i nan a bisa bo i nan a keda bisa bo ku no ta wi. Bestia! No ta wi, ta we. Bo pero ta dificil pa bo splica un hende ku ta comprende. Bo ta comprende ku mi ke men, shona, un ta cuestion ku lo nan a bis'é. Andy, señor ministro di enseñansa, e kos no ta wi, e kos ta we Aruba, weganan eskolar Aruba, we! No wi! Spera ku bo skucha wo. Monche, papia ku bo ruman sabí ku bo tin ei. Ministro di enseñansa. Ta kai nan studia no. Anto nan a bis'é, nan a bis'é, shon. E kos no yama hui. Ta na ingles bo ta papia nton? Ora bo tin ku papia ingles, bo bo papia ingles. Ora bo papia hulandes ku amigu di Aruba, bo ta pidi despensa, pasobra bo papia papiamentu, pasobra bo no sa hulandes. Ounke Edmond ta bisa ku abo ta un gai ku a studia, biba i stage na Hulanda, e uniko kos ku bo no ta kòrda. Ta e hulandes. Tur otro kos bo ta kòrda di Hulanda, ménos e idioma. Ménos e idioma. Bo sa nan manda bisa mi ki nan tambe speed Sandy Sukandar tambe a bai John Wesley. John a bira polis, el a bira piloot, piloot Rubiano. Na aña 89 el a, el a, el a kaba John Wesley College. Ke men, ya ruman, ke tin un momento pa bo mira kuantu hende a pasa John Wesley College. Sarah Westcott Williams Ex Minister president? di Sint Maarten a bai John Wesley. Epa! Mira aki! Minister president di Sint Maarten, Maarten. Sarah Westcott, a bai John Wesley na Aruba. Miki me, Andy, kiko ta pasa den bo mente ku abo ta kere bo ta bai sera un skol na San Nicolas? Anto henter e pueblo di Aruba ta para man man krusa of ta bati man pa bo bisa bo, Danki minister, bo ta e miho minister di enseñansa na Aruba pasobra bo ta biba ta sera skol. Claro bo ta bay a critica, ta pasey mi ta bisa bo, e hendenan cu ta haciendo strategia politico pa mep, kere mi, nan ta avp, nan ta avp, nan ta pone trampa pa boso, pasobra, pasobra of ta asina, mi no sa ki e palabra ta cu boso ta, Penjul! cu boso ta pensa cu, ah no, si mi cera school, anto pio na San Nicolas, cera su na Santa Cruz no. Pa nan bisa bo dos berdad. Bay cera school na Santa Cruz. P'esei bo bo ta durf tòg? Pasobra ki mishi bo a siko pa Santa Cruz? San Nicolas no, di bia, ah ta avp nan ta tòg, sera skol. I ta p'esei nunka nan lo bira mep. Ta p'e kon aki! Lo bo laga Alvin Molina kore lomba su nun den San Nicolas? Nan no ta vota p'e, pasobra bosnan ta kibra su pia. Òf ta pa malo Andy a siko aki pasobra e ta pará pa sera skol. Ban skucha, ey ban skucha. No, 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 no sine kinan, e ta por eskrito. Ok. E ta duna un statement. Ok. Anto ta bisa, Alvin Molina ta bisa, Alvin Molina ta bisa John Wesley College ta konosí pa ta un skol streng. Ah. Ah, ah, mester ta. Ba skucha e nòmbernan di hendenan ku nos a menshoná. Ainda tin mas. Debe wak mi telefòn pasobra ta hopi tin. Ate bai bai puntra Dolphy Richardson no. Bai puntr'é. Hoofdcommissaris di polis, man drechi di ministro, sintié minister president, el a bai John Bai Wesley. puntra Bai bo puntra esas bai streng no. puntra bo kolega Albert Luacham, hefe di recherche na Oranjestad. sekshon di Oranjestad. Wayaca. Bai bo sa unda ta keda? Wayaca. Awor Molina a bai skol na San Nicolas. Piet ku mi a bai Sint Dominicus College i nos a haña Frère Tercisius. Bon sa kita streng ruman. Bon sa kita streng. Bon sa kita streng ruman. Bo lo sa. Bo mester konosé defunto Juffrouw Irena Marchena. Hombo. Anto e ora bo ta papia ku mi di Dal bo kiko ta babi streng. sigaria. Kiko ta streng. Mariamo. Meneer meneer Frère Tercisius kita e ta karga un man manera Jan van der Straten. Un man manera un shovel. Dal bo nunka? Kon por laga ruman? Ko ta haña poko pa vi pa vi kalton lin no. Ah si. Kalton lin ta hasi malo mucho ami ta haña sla. Ami ta haña sla. Awel ama picha bala, dal e bala kibra e glas, anto ama haña kanti man. Bako mon nefi Fre Paulino. Fre Nanishi, nan ka menshoná Nanishi ta grandi. E ta kanda ku su Birkenstock, su meya bisti riba riba speelplaats ta surveilleer. Pero abo tin un bista mas o menos kua esei ta e skol ku nos a bai na playa pero. Anto esei ta streng. Bako mon de? Esei ta streng pero. Ora kere ku parlamentario Alvin Molina, ku ta bin di San Nicolas, lo sali i para pa John Wesley College i purba mitigá pa no sera skol, e ta ta kompletamente robes. E parlamentario di frakshon Gela duna di konosé ku e no tin muchu informashon riba e kaso. Úniko kos ku e sa ta ku e kantidat di studiante a baha di ku 150 studiante i a yega na 64, pa kual ta hasi ku e skol no por kubri su gastunan. Di otro banda, e parlamentario no a skonde su pensamentu i a vosiferá na nos redakshon Ke skol ta konosí pa ta streng, esta ku su studiantenan. Esei probablemente lo por un faktor pakiko mayornan ta skohe pa no inskribí nan yunan n'e dicho skol. Di otro banda, esta frakshon di rais si a sali i vosiferá nan preokupashon si a sali i vosiferá nan preokupashon p'e skol. Raymond Kamperveen ta kere ku fuertemente ku e skol Tin derecho di existencia, pa cual hasta manda 12 pregunta pa e minister di enseñansa. Esey ta, ok? Aki nan caba mep cu Raiz tin un diferencia di opinion. Raiz ta pensa wanta scol habri y mep ta na fabor di cera scol, anto segun e parlamentario ta paso e scol e scol ta streng. Ruman, ta ki dia bo tende cu scol ta ta facil? Si scol ta facil ora bo mester bay scol. Ta paso e skol ta streng, bo tin ku bai pa bo haña edukashon. Si no, dor di bai skol fásil, nos ta end up ta haña ministernan di enseñansa manera nos tin un awe. Probablemente el a bai un skol fásil, skol di seur pa siña kose. Pero en todo kaso, tin por lo ménos No, un. el a bai un skol di dede largo. El a bai un skol spesial di Su dede vishon largo. ta kompañando su kartera. E E ta i su wòrdu famia, e i famia, tur ta tur ta enrikesé riba plak i loto. Tin por lo ménos un parlamentario di pais Aruba ku ta preokupá ku e desishon di sera John Wesley College na San Nicolas. Ta trata aki di Raymond Kamperveen di e frakshon di Raiz, ku ta partner di mep i huntu ta forma e koalishon ku ta sostené e gobièrnu Raiz-MEP. Manera ta konosí, resientemente e ministro di Enseñansa Endy Croes a konfirmá den un konferensia di prensa ku gobièrnu a disidí ku e aña eskolar benidero San Nicolas lo konta ku un skol ménos. John Wesley College, un skol chikito na San Nicolas ku ta resortá bou di Stichting Protestants Christelijk Onderwijs Aruba, SPCOA. E no ta un desishon deskabeyá segun por a komprondé algun di e puntonan. Algun ta puntra si tin motibu di eksistensia di un skol ku a baha di 225 alumno pa 64 alumno. Sin embargo, lokual ta hasi hopi dolor ta e echo ku San Nicolas ta pèrdè un otro skol. Ei ta kaminda ku parlamentario Kamperveen ta enfoká su mes. Pa Kamperveen ta importante pa e skol tin su derecho di eksistensia. Kontradisiendo ministro di enseñansa, e parlamentario splik'é den un frase masha kòrtiku riba e tipo di skol ku John Wesley College ta. Mirando. Mirando ku Kamperveen ta bini pariba di brug i ta dediká semanalmente hopi ora komo boluntario, por sinti ku e tin amor p'e distrikto di San Nicolas. Kamperveen den un karta dirigí pa e ministro a inform'é ku John Wesley College ta un skol chikito bèrdat, pero tur esaki ta pa motibu ku e studiantenan ta sinti nan mes sigur i na kas. Ta pa e motibu ei mes e mayornan ta disidí inskribí nan yunan na e dicho skol, segun Kamperveen a splika. E minister ku ta bini di Santa Cruz i ku, bon di Nort eigenlijk, i ku no konosé e kultura di San Nicolas. E parlamentario den su karta ta dirigí diesdos pregunta na e minister, lokual mas a resaltá den su preguntanan tabata riba e tópiko di schoolgeld. Segun Kamperveen el a komprondé ku schoolgeld lo subi pa e próksimo aña eskolar te ku 700 florin. E parlamentario ta puntra, mirando e situacion economico economico actual, con ta posibel pa paga e suma aki. Ta spera cu e biaha aki si Raymond Kamperveen para duro pa e pueblo di San Nicolas y no manera cu a haci tempo di e contracto di Eagle LNG. Ke men Jesus. Mi tin un colega cu dede rabia aki nan Kamperveen. Esaki ta intami no. Mi tin un colega rabia. El a manda un, el a mane, esaki ta echt e maneho di binticuatro ora, morde supla. Pero en todo caso tin un punto, paso aki nan sinta den stoel ki Raymond Kamperveen para duro riba Eagle LNG. Un rato. Anto me un duro cu el a para el a bira moli moli. Awor trobe Raymond Kamperveen ta sali na defensa contrario na Alvin Molina di San Nicolas, chomber di pariba, cu ta bisa ya, nan a cera e scol pero ya e scol ta streng, ke men cere. Ke men tur skol ku ta streng, sera nan. Anto laga esunnan fásil ku ta lif, esenan por keda abrí. Kontrario na Alvin Molina di mep, Raymond Kamperveen di e partido Raiz si a sali bisa i manda 12 pregunta, kaminda ke ta kuestioná maneho di Andy Cruz pakiko bo ta sera skol. Ban buska no un motibu pa ser'é, pero ban buska dos motibu pa want'é habrí. Kisas tin otro factornan di cual muchanan ta scoge pa no bay e scol ey of bay otro scol, pero ban ban haya sa prome kico ta e factornan ey, anto mantene e muchanan na scol. Pasobra ba ser e scol ki bo e otro scolnan por carga e 64 of ta shen of ta cuanto studiante cu ta bay keda sin scol na John Wesley, como ta bay haci cu e docentenan eynan? Nan ta perde trabou? Kico ti pasa? Kico ta preguntanan cu tur hende ta haci pregunta awe ora cu Minister Andy Croes ta mane masha orguyoso cu un di su Úniko logra su den deporte e no a logra nada. Enseñansa el ta kitando tur hende trabou. E jefrounan ta bai traha na Sint Maarten, otro jefrou a bai Boneiru, a bai Hulanda. E tur hende ta bai pasobra nan no ta di akuerdo ku su maneho. Eso no ta mir'é. I i den e kaso aki awor bo ta mira tambe e ta sera skol. Anto e ta p'e ta masha orguyoso, e kòrant di dje ku su ruman ku ta sali black and white pasobra plaka pa enka kaba masha lunanan pasá, añanan pasá kaba. E e kòrant ta sostené, media ta sostené, su esun di mep, pasobra ta bon kos el a hasi no. Sera skol ta un bon kos den e pensamentu di mep. I mi tin ku bisa mep pasobra obviamente Raiz ku ta kual Partner di koalishon di mep no ta di akuerdo ku e maneho aki di minister Endy Croes pa kual Raymond Kamperveen a mand'é 12 pregunta liña. Liña. Den su kurpa. Pa wiwi. Pa wiwi. Aha. Paso, me, e, pas'é pa mi rato, pas'é pa mi rato, pas'é pa mi rato, pas'é pa mi, si, E chèk pa mi wiwi, rato. chèk e wiwi, bo no si Chèk e wiwi, serki paso nan. bo mi spliké, e, e Monche, skucha bon, habi bo orei un rato, pa bo skucha, pa bo yama bo ruman ku poko skol, pa bo spliké, paso nan a tah'é kaba vários biaha. Pasobra. Expertonan ta hende. E expertonan di papiamentu y cu ta organisa e koki a bis'é e ko no yama wiwi, e ta wewe, pasobra wewe ta e mascota di weganan escolar. P'esey nan yam'é wewe. Esey ta e nomber dje mascota di weganan escolar. Pero nan a bis'é, nan a papia cun'é den su oreya, bis'é, Bestia, ta asina e ko yama! Pero asina mes. E ta keda wiwi, En por wiwi. yuda, no, en por yuda. Wewe, weganan eskolar. Kua parti bo no ta komprondé? Pero ora bo tene di sifra si 50.5, anyhow, ruman, skuch'é, skuch'é, skuch'é un yama. Bo boso mes skuch'é. Ta wewe e ko yama, pasobra ta weganan eskolar i e maskota yama wewe, no wiwi. Pero ni maske bo bis'é djes biaha, e no ta komprondé. Pa cosa cu deporte, 26 di mei proximo nos ta lansa We Aruba, Weganan Escolar. E ta bay inicia den Compleho Deportivo Frans Figaroa. Nos tin un wiwi, nos ta lansa We Aruba, Weganan Escolar, We Aruba, Weganan Escolar, We Aruba, We Aruba, We Aruba, Weganan Escolar. Mascota meta aribo. E mascota di weganan escolar esta wewe. Ora bo a yam'é Wiwi, el a keda wak asina aki e maskota. Ai. Ai, ta piká. Pero anyhow, pero awe mainta ta tin sigur sigur, wak manera Alvin Molina e ta oké kaba bo nan sera skol, no problema. Pasobra mi ta hopi streng. Kamperveen ta kontra. Ta mandando diesdos pregunta. E ta kontra ainda, pasobra na kaminda ta dobla tambe. Wak bo ta wak. Diesdos pregunta. Ami si tin konfiansa den hòmber. Speed, e hòmber, e hòmber bo keda, bo keda dobla pa tur kos tin aki. Konfiansa ta bo desgrasia, Roald. Ruman, ban, ban konfia ku Raymond Kamperveen porfin a kumpra un kòrsèt bisti pa wanta su lomba stret. Ruman, ba dobla pa Eagle LNG ka. By the way, Raymond, tin un notisia pa bo. Bo ta skuchando algu di Eagle LNG? Pasobra anos skucha nada. Nan a bin ku Eagle LNG, sera un kontrakt kuné ku ta waterdicht ku NDA pa niun papia di dje, kaminda ku tur e heavy fuel oil ku nos ta kumpra awe, nos tin kumpr'é na gas, ok, na gas. Anto mi amigo Glenbert awor ki ta bai na Spaña pa buska hydrogen. Awor ki ora nos ta usa e gas i ki ora nos ta usa e hydrogen? Ke men segun ami. Nan a pasa Glenbert un fastball. Of Glenbert ta pasando na un fastball bek. Paso e Eagle LNG ei, segun mi, e, e, segun mi lo muri. Nan a pone e firma, pero otro deal. Otro deal. I esun ka deal. A baha na awa. No solamente el a baha na awa. Dia ke el a bai, el a manda un boze brief. Si ami ta miembro di parlamento. Kamperveen, pa bo drecha bo imagen ku mi. Ku LNG? Ku LNG mi ta bai nabo un tip. Pero no bai bisa niun hende, entre ami ku bo. Un sekreto públiko. Tende, Raymond. Man, Raymondje? Mon, no, e ta coach, nan ta stim'é, no. Ah, si? Baseball, nan ta stim'é, si, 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 Ok, si. bon. Den baseball? E, e, e Juni Stefflin aki, ta, Tur ta kos? Tur ta den koe mucha yòn, Leo, Leo, Leo Geerman aki, ta tur ta den koe di coach ku ta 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 coach Kamperveen ta yama, mi ta stim'é. Den politiek e tin muchu suerte ainda pasobra e wes di lomba ta fregá, pero den beisbòl e ta stimá. Duna Cesar loke di Cesar. Awor, mi amigo Kamperveen, mi ta bai naba un tip, manda Glembert un karta, pidié ku bo ke mira e karta di, ta koe mi trobe? Eman, Richard Eman. E karta di retiro di Richard Eman. Richard Eman a tuma retiro komo president directeur di Utilities. Ora bon, e ta president directeur di web di Utility, alma e gai ta man yu ruman miho amigo di Hendrik Modik Cruz. Ta hòmber ku ta kome mèrdia na kas di Modik. Modik e señora ta kome, hasi un kuminda èkstra paso Eman tambe ta bin kome mèrdia. Asina amigo amigo e ta ku Modik. Amigo ruman. Dekadanan. Pa hopi aña ta ta den board di BBA Bank, un banko frakasá ku Hendrik Cruz a habri, ku Centrale Bank a sera pasobra ta plaka venezolano, anyway, mi sa pakiko, pero bo ta maginá pasobra Centrale Bank no ta sera banko por nada, pero nan a sera banko ku tur ko. Asta e dingnan ta ta huntu. Bo komprendé? Ke men Richard Eman ta e hòmber di konfiansa di Modik. Awel Richard Eman a rabia, tuma su retiro di full con di gobierno, di tur cos el a bay. Pero den su carta di retiro, mi amigo Kamperveen, den e carta di retiro e cos ta ta, pidi nan e carta di retiro, pisa nan den Staten bo ke mira pakico Richard Eman a tuma su retiro di utilities. Anto e ora bo ta bay mira ken ta Eagle LNG. Anto e ora bo ta bay mira den e karta di retiro ey, dikon nan ta kontra, dikon e e gerensia di di web a hasi un grondig onderzoek, dikon ta tin konseho negativo, dikon bufete di abogado Brown a konseha negativamente riba Eagle LNG. I tòg Cruz Wever en Ruiz a parashuteer pa e board di web i utilities i push'é tòg. Anto ora ku tur kos ta ora tur kos ta ko, nan a buska un penjul pa bin firma. Esei tabata nos amigo. Lati. Lati, pero e Glenbert tamba. Glenbert tamba bin hañ'é kla kaba. E di komo hañ'é kla kaba. E kla kaba, e teken pa het kruisje. Pa famia por koroná. Pero bo skucha nada. No famia, e famia. No, no famia Glenbert. No Glenbert, no. No, Glenbert semper tabata zwarte schap di mep. No dje Semper. Paso semper Hendrik ku Rudy ku tur ta tin rabia riba Betico. Pero nan ta por a bis'é. Nan ta gaña spant'é, gaña pint'é nechi, pero dia ku Rudy Cruz a gana na aña 89 mi ke sa, vote getter, haña mas voto ku Nelo Oduber, vote getter, pasobra bo ta kòrda hasi un propaganda ku ta papia ku Betico den shelu, tur esei el a gana. E por a bira minister. Pasobra famia Cruz a disidí ku ta Modik ta bira. Anto nan a hala Rudy un banda. Dikon tur esei tin den e famia ei? Ora ku Glenber ta bira mucha grandi, ku Glenber kier a subi lista di mep, no, e no por. Mester a lanta ola. Mester a lanta ola, pasobra nan mester a kastigá Glenber. Ki mishi Glenber? No, no, want'é afó. Ora ku mester a bin kastigo pa Glenber, pasobra el a duna oumento na trahadó di web, mep a kastig'é No ta plaka p'e, no? i Modic ta den abogado pa mep Nan pa a kastigá su sobrino. persiguié, nan kier a bebe su sanger, bròder. Pone beslag riba dje pa dékadanan. Avp a skap'é. Ta Mike de Meza kita beslag for dje. Ke men, pobrecito Glenbert tin un record di e zwarte schaap di e famia Croes ey. Esun di Evelyn no, no, nan ta score, mira aki, nan ta dal home run sin bati. Mane e pitcher los e bala, el a bay pafó. Pero e pober Glenbert nunca ta henda. Ke men, nan yega bisa e firma. Loke mi ta contando bo aki di Kamperveen, tin un cos ta pasando cu Eagle LNG, e cos ta tranca. E cos a tranca. Pero cheke abo. Pasobra ta abo ki den a bisa ku si bo ta ranka plòk ku tòrno ku bolbe, despues nan a yama bo den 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 Staten zundra bo ba dobla. Awe awo ta bo chèns bèk ku mep. Puntra nan dikon Richard Eman a bai di utilities anto bo ke wak e karta di retiro. E karta ta un karta di un parivel. Mi ta bisa bo pasobra malesero man. Ta un brandbrief. E ta un brandbrief. Mi ta bisa bo kon pasobra mi wowo mir'é ruman. Dalo han bai pasa brandweer, busca un dje hanskoen di paga kandela. Paso si bo les'é bo man ta koe kandela ruman. Ta un karta kajente kajente man Espí ta bisa na kas ora e ta rabiá ke ta papia portugues. Kajente kajente. Ke men bo por chèk e karta ei di Richard Eman. Kòrda e nòmber Kamperveen. Richard Eman. Ex voorzitter, tevens directeur, dus tin geen petje. E ta directeur di utilities, voorzitter utilities en de best vriend van Modiek. Tres petje ta bisa, ta mesco cu Anthony Ruiz. Wan tres petje. Anteori, e, e, esaki ta un di nan, Anthony Ruiz ta contento cu nan, ta strika. E, Richard Eamon a bisa, na e edad ei, na su e nivel ei, su bida, na su circunstancia, su bida, e no ta bay mancha su nomber ni pa Hendrik. Anto el a pone tur kos riba papel. Papel no ta gaña. Ma nau, na grandi el a rabia ku nan. El a rabia ku nan na grandi. I bo no tende di dje nunka mas. Ke men kamper fin, manda un karta pa Gembi, bis'é komo statenlid bo ke mira e karta di retiro di Richard Eman. Dis asia, dis asia, dis asia, asia. Asia bo ta kòrda riba mi! Bo ta bai kòrda riba mi, ruman. Pasobra kòrda bon, den enfoke kinan anos no sa faya, no. Ke men hasié. Nos nos por strike. Bo. Nos ta ponche. By the way, tin un fraccion ka yega San Nicolas awe sheto di mei Trempan, prome trempan. ku bel a bati. Nan no a bin pa sinta den klas di John Wesley College. Nan a bin pasobra nan a bin atende ku e problema. Well, laga nos skucha un rato for e fraccion di avp kiko ta nan preokupashon pa ku e skol Ku Minister Endy Croes ta bisa laga kos sera bai. Alvin Molina meskos pasobra e skol ta streng segun Alvin Molina i Endy Croes di laga ko bai no worry nan kuenta ta San Nicolas tog. Ayera e studiantenan a splika nos ku e skol ki aña pasá a subi su schoolgeld di 350 pa 650. Un par di shen meter djaki nan tin Abraham de Veer School, middelbare school, mavo tambe, ku ta 350. Bo ta pone un kompetensia asina ku ta hopi difísil pa John Wesley por kompetí. Mayornan ku tin e difísil ta bisa, mi ta bai Abraham de Veer School pasobra mi no por paga 650 florin, maske kuantu mi ta stima John Wesley College. Ke men kosnan asina gobièrnu por hunga un ròl i nos ta urgi gobièrnu, nos ta para aki awe den un petishon na gobièrnu, pero nos no ta bai lag'é te akinan. Kabinete Evelyn Wever-Croes hasi su entrada a para e aktividat aki ku tabata un aktividat signifikante ekonómiko pa San Nicolas. Hopi tabata mama ku tatanan di famia ku tabata haña un entrada dor di e aktividat aki tambe a wòrdu pará. Asina bo ta mira ku tin diferente aktividatnan, diferente Trabounan ku a wòrdu hasí gewoon dor di e kabinete Evelyn Wever-Croes lastimamente a para tur esakinan i no a duna ningun atenshon bèk na San Nicolas. Awe no solamente e skol aki ta na drèmpel di sera su portanan ku ta algu sigur di lamentá, pero bo ta mira e problemanan ku tin na Saba San Nicolas tambe, di e bejaardenhuis, nos grandinan. Mi ke men problemanan grandi ku tin ku mester di atenshon den un parti grandi di Aruba ku ta San Nicolas ku a Hasi su parti pa e ekonomia di Aruba histórikamente. Nos tin hopi hende ta biba aki riba, rubiano tambe, ku no ta haña atenshon di e gobièrnu aki. Si nos sa algo na Aruba, nos no mester di menos scol, al contrario, nos mester di mas scol. Nos tin un scol cu ta produciendo bon, produciendo di calidad. Nos por upgrade, nos por haci hopi mas cune. Dialogo, manera e reverendo a bisa. Ban papia cu stakeholders, ban wak con nos por salbe, ban wak kico por haci pa nos haña un miho producto y un miho oportunidad pa e muchanan di San Nicolas. Ke men tur e muchanan cu ta sinta ey den otro aña, otro semester mester busca un camin di bay. Ya caba e muchanan cu drop out durante schooljaar pa bou na unda cu ta na Aruba tin dificultad pa haña un otro cupo di di klas na un otro skol. E muchanan tabata hopi tristu ayera ora ku nos a papia ku nan. Pa nan e skol kita nan kas, nan ta bisa nan hasi hopi esfuerso tambe pa mehorá e situashon. Maestronan di skol a hasi hopi esfuerso, ke men ta responsabilidat no di SPCOA, esei nan simplemente tin ku traha ku e fondonan ku nan tin. Responsabilidat ta di gobièrnu. Gabinete Wever-Croes tin ku asumí un responsabilidat aki pa bini Trese partidonan hunto y wak unda por yuda e fundacion pa e scol aki por keda existi, pasobra San Nicolas no por permiti su mes cu mas cosnan ta cera pariba aki y e señal aki ta uno sumamente negativo pa San Nicolas y pa e pueblo ke ben. Awe nos ta para akinan, nos ta urgi gobierno pasobra dentro di corto nos ke mira cu gobierno ta bay sinta pasobra nos no ta bay lag'e te akinannan. Pa nos awe e prome paso ta pa hala atencion di gobierno. E siguiente paso ta pa mustra e malcontento grandi cu tin den San Nicolas cu e situacion aki si e sigui den direccion cu John Wesley College ta bay cera. Esey ta palabranan di e fraccion of e partido avp cu tabata presente y preocupa cu e decision cu John Wesley ta bay cera y ta un scol cu a, manera nos a menciona, yen di nomber cu a produci hopi. Hasta Helward Cruz defunto. Tambe pues. Helward Cruz, prima, primo di Evelyn Wever Cruz. Helward ta primo di Glembert Cruz. Tambe bay John Wesley College na San Nicolas. Que en paz descanse. Un di e maximo musiconan di Aruba cu a yega hopi leu internacionalmente y localmente. A sali di John Wesley. Pa bo tin un bista. E skol streng ei. Awor bo siña mi e skol streng? Hilward ta Excuse, excuse pa ser'é. E no ta streng. E ta streng, ser'é. Hilward Cruz a edukashon na John Wesley College. Well. Ya bo sa kiko bo tin na map. Pa bo si tin un bista. Shownan, skucha aki. Na San Nicolas ta produsí artistanan tambe. Anto awe nos tin den studio Taisia Alain. Anto e ta un artista lokal, e ta yuda e muchanan siña nan baila. Esnan ku sa sa, San Nicolas konosé i e ta bai forma parti di un aktividat na Atlanta, Atlanta Caribbean Carnival, ku ta bai dia 27 di mei. Anto e ta huntu ku nos den studio pasobra ku awor e mester un poko sosten tambe i e ta ku nos ta bai konta nos un tiki riba e evento aki. E ta un hende ku e ta bai pone su músika di soka den e Atlanta Caribbean Carnival dia 27 di mei. Anto huntu ku e kantamento e tin e baile tambe huntu kuné. Ora bon, ya bo sa. Alicia, felis merdia. Kon a bai? Un bon bini. Ami ta bon. Hopi danki pa e invitashon. Anto danki na boso pa sinti nos sa because E cuenta ey, sorry cu mi ta bay bek, pero e cuenta ey di John Wesley, anyhow, ban bek, ban bek. No, no. Di pariba bo ta. Pariba bo ta, bo tin cu defende loke di pariba, pasobra pariba nan ta stima bo. Awor conta nos, bo ta bay invitacion, bo ta bay den e caso aki participa den e evento na Atlanta. Con prepara bo ta? Kico bo ta bay haci precies? Conta Aruba. Ok, so mi a wordo invita di aña pasa caba. Pa mi bai presenta, bai canta mi canticanan. So mi tin cinco soca caba out there. Okay. So nan ta haciendo super bon pafó. Okay. So internacionalmente mi tin un hit caba, like yeah, thank you Aruba pa bo esey ta. Anto ya, mi ta bai pafó pa mi bai mustra nan kico Aruba tin aden. Okay, hopi bon. Si. Nan sa di bo ta pesey nan, Nan sa. nan kier bo ak bo. Ah, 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 Okay. Wala. Awor konta nos kiko kiko bo mester ora aki pasobra bo falta algu. Si, nos ta falta fondo ainda pa mi por logra esaki. So, mi no ta falta hopi, pero tog falta algu. Anto sin e fondo ei bo sa nos no lo logra, Aruba no ta bai a banda. Esaki ta prome biaha ku Aruba a wòrdu invitá. pa bai riba e stage na Atlanta pa bai presenta. To mi ta e unico female cu ta riba e lista di di e upcoming artist nan so di ey ey Mas mi sinti mi bon si, sinti mi bon meimei di tur e machonan. So ya, ban pa mi, ban yuda mi, ban yega e banda. Awor, kiko mester hasi pa pa ko? Abo abo ta bai ku algun bailarina of algo? Of hende ku ta baila of koe koe ta bai? Kon e ta bai? Ami ta, no, mi so. Bo so ta bai? Mi so. Oh my God. Mi so No, ku bo mi mes, so. wa, bo mes un show riba bo No, mes. pero, pero p'esei mes ta Taisha tòg. Ok. Bo ta move bon, mi sa mi sa wak bo konan. Stop di lur mi. No, no, bo kor na publico, bo kor na publico, bo ta, bo ta, bo ta move. Y nos a entrevistao mas biaha ora bo ta guia muchanan tambe cu diferente cosnan di baile. Correcto. Si, bo ta, Correcto. bo ta basta activo. Bo ta hopi esnan cu no sa, bo por splica nan cu bo ta guia hopi mucha den baile. Si, mi ta hasi hopi trabou di voluntario cu muchanan cu ta baile, canto, pintamento, actuamento. DJ, you name it, mi ta ei pa e muchanan. So mi ta duna hopi di mi tempo na e muchanan di Aruba. Ok, I bo kon. ta bai ki dia ora? Bintiseis? Si, mi ta bai bintiseis. E evento ta bintichete? Korekto. I bo ta bin bek ki dia ori? Mi ta hoping ku ta dia bintinuebe mi ta bin bek. Bintinuebe, Atlanta. Ah, bon por bai, eso bon tei. Ban. No, en por, en tei, en tei, en tei. No, no, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta biaha na un otro caminda pa un otro trabou. Cu, E siguiente by the way, dia, pa cu, e siguiente dia nan ta mi soro, Nos ta man. bai core trae cu Geoffrey Wever den su mision comercial hunto cu Camera di Comercio. Ke men, pero ta un otro destinacion. Pero Ki yudansa bo mester, kon nan por yuda bo, unda pa haya bo, kiko mester hasi, splika Aruba, shownan ban yuda e artista lokal aki ku mester un sosten chikito ainda prome ku e bandona Aruba. Ok, so dia djasabra awo, Aha, dia djasabra awo, diestres. aha, ku djadumingu awo, dia di mama nos ta bai bende cupcakes. Ok. So, un fondo chikito pa e Pa mi por logra yega e yabananan, anto ya nos ta bende algo ku tambe ta un regalo bunita, gesto bunita pa nos mamanan. E ta un cupcake flower gift. Masha cute mes, e ta mustra manera un flor. So, kua mama no ta gusta flor, anto kua mama no ta gusta cupcake. So, boso por haña contact ku mi riba mi number ku ta 564 2762. Mi skibi aki nan. Sa Ai keda sí, shen hende ta skibi yama e. mi 564 564-2762. 62. Yes, esei ta, bo no haya mi number, esei ta mi number, no? No bin ninguna ora nan straño tampoco. Eso sí. 564 2762. 564 2762. Wak, mi ta mustra mustra bo e e e ta bai tin un fundraising bake sale. Ok, pa un regalo pa mama, e ta djasabra y djadomingo, ta riba number di telefon so, tin un adres of algo? No, nos tin delivery. Ah, bon, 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 bon. Delivery. Miho ke esaki a no ta bira. Ke mende ora e esnan ku ke un algo special of un bo hasi un pedido, bo tin un un compania, bo ke regala e bo clientenan un bolo asina aki. Cupcake. Pa un cupcake pa dia di mama, un regalo pa e mamanan ku bin, awel nos tine pa bo. Check e ruman, check e ko pa mi, manda un koi. Anto e ora bo por yama pasobra ta pa bo yuda e pa nan logra finalisa e biahe pa representa Aruba riba stage na e Atlanta Caribbean Carnival ku ta bai tin 564 2762, 564 2762. Bo por hasi un pedido awor kaba. Pa e dia ei bo por haya bo cupcake of si bo tin un compania djasabra un dia tambe cu bo nan por deliver nan y ayora ei bo ta partie pa bo hendenan etcetera etcetera of clientenan cu yega cu ta mama nan ta haya nan cupcake bunita traha den forma di flor etcetera etcetera esey ta pues unda bo tin cu yama. Taisia e ora ei finalmente invita e tur hende pa esaki. Pa invitá tur hende pa hasi bon uso di esaki, osea e plaka, loke bo generá, i esnan ku ke yuda ku algu tambe finansiero, no ta posibel? Sí, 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 Nan sí, por yama bo? sí. Ay, sí, bo por yama mi en general. Call mi, si ta pa yuda, yama mi, please. Message mi si bo no por yama, tambe ta ok. App mi. Mi kier a duna danki na tur e sponsornan ku si, ku mi a haña kaba, ku ta Prins Bernhard, Of course, Prins Bernhard, mwah, hopi danki. Roma Trading, hopi danki. Artisa, Rafi, mwah, sunchi hopi grandi. Mi ta aprecia boso hopi. You too. Of course. Si mi por a duna boso, nos ta mand'el asina. Si, si, si. Pero ato unda Boso kon tambe. yama e evento Soca? Atlanta Caribbean Carnival. Y cuan y cuanto participante lo tin? Wow! Si boso dal e poster ta basta hende paso ta e upcoming artist y e ta e artistanan cu ta renombra caba so ta basta. Esey ta esun cu ta tur esunnan cu ta renombra como Alison Hinds lo tey, Moto lo tey, ta basta Y hende. cuanto cancion lo bo presenta? Nan ta bay presenta dos cantica. Dos cantica. Dos cantica. Ke men un trai otro ta keda bai. Ai si. No hopi bo. Yanga non ta keda yanga. Ki Anto ki prijs e cupcake nan tin ku bo ta bay bende? Diesinco florin pa un pa dos. Pa dos. Ke men bo ta bende na dos, diesinco florin y bo sa deliver tambe. Yes. Hopi nice. Awel Ai si. Taisia exito ku bo exito ku e e Ku e bo evento y exito tambe ku bo biahe y mi ta spera ku e comunidad sostene bo tambe. Shownan ban mande un app asina ku boso por. Unda bo skibi e number Pascal? Di ken? 564 2762 skibi e number aki un bunita cupcake bo ta e diesinco forin pa dos e ta pa un bon causa e ta pa nan representa Aruba den exterior nan tin algun Algun sosten caba, pero falta algo ainda pa asina nan por haci pa e biahe aki bira exitoso y saca cara di Aruba ariba escenario dia 27 di mei y dia diestres y diescuater t'e dia cu nan lo ta deliver e cupcakenan aki pa asina por haya un, con ta bisa? Por genera entrada pa nan por caba di cumpli cu e e biahe aki y saca car di Aruba den exterior. Sinku seis kuater binti shete seis dos esey ta e number di telefon. Taisia hopi danki y Hopi danki finalmente Mateo. Y exito tambe cu bo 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 presentacion. Hopi hopi danki. Y un poco fundraising spero bo haña e sosten necesario. Thank you. Atlanta Caribbean Carnival ta na Ta na Atlanta claro y nos tin un representante Rubiano riba escenario. Pero e tin mester un help chikito y esey awo por haci door di busca cupcake pa bo señora mama. Y nos ta probablemente ta kere cu nos tambe lo bay ta na Atlanta pa capta e imagennan na momento Skibi cu caba. Mari paraba, cosa puntra hopi, sa, ta pa motibo pa cosa puntra. Sí, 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 mester pone traha tambe. Nos tin un oficina na New, na, na Na Miami. Miami. Ke men, ke men, ent- en, e lugar no yama dis Miami pa Miami, ta Miami y ta den Merca como di, Tu caminda bo bo sali bai fi Miami. Bo sali bai. Bo bai Aruba tambe, bo bai tu caminda Ke fi men Miami. ban wak. Ok, bon. Shownan, laga nos bai continua un rato asina aki pa nos corda bo riba e casnan comercial, pero Campeon Self Service ta warda bo cu su pargo, bisca corana mocha cu pida cabes pa sopi, picuda tambe nos tin pa bo y tambe Apart di picuda, nos tin tuna steak, filet di tuna, wan steak cu cabes pa sopi, tur esey bo ta haya na Campeon. Siboyo pica tempera, pan dushi, drigidek, crioyo horna na cas, banana pa hasa, mainta bo ta haya bo pastechi, bo kroket, hamburger, hamanek, tur esey, juice bon friu, refresco, pasa un rato, nan ta warda riba bo na Campeon. Y Blossoms, scucha bon, Nan ta bay tin un Mother's Day Chinese Special Menu djadumingo awo. Un kos kompleto, un kos kompleto pa mama. Ta bay tin appetizer, ta bin tin un entrada, ta bay tin dessert, tur esaki y bo tin cu reserva for djawor ki caba na 586 3388, 586 3388. Anto scucha esaki, nan ta bay ta habri. Djadumingo awo, dia di mama, di diesdos or di merdia pa tres or djatardi tambe. Diesdos or di merdia pa tres or djatardi pa bo hiba mama bin come na Blossoms. Y despues nan ta habri bek di seis or pa dies or. Seis or pa dies or. Kimen dia di mama, Blossoms ta warda ariba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin bo airco, bo gri ta warda bo y nos ta deliver e airco pa bo sin problema. Nan ta habrí i nan ta warda riba bo, nan por deliver airco tambe. Na Cool Squad tin piesa, gas pa airco, tur kos ku bo mester, nos tine pa bo. Pasa bishita nos un rato na Wexero Preto number nuebe. Candle Oil, e mihó azeta. E azeta di Candle Oil pa transmission, pa motor di boto, pa motor di auto, e mihó. Candle Oil, den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Bòter kòrá, tapa preto, esei te. Meskos tambe mi kier rekorda bo ariba e ambiente ku ta bai tin dia diestres di mei na Palo Marga, un auto show kaminda esaki ta bai ta e ambiente ku ta bai tin for di tres or djatardi, evento ta start kuator, porta ta habri tres or na Palo Marga, evento ta start kuator, anto e ta bai ta un ambiente kompleto ku ta bai tin. E ambiente di fever, auto, bromber, delaste un cos ta pone ambiente total aya na Palo Marga. Busca bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, tur einan bo ta haya bo ticket pa asina bo ta den Palo Marga. Bai ke muchanan, registracion ta bai ta na Camara de Lobos na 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 e. Esaki ta keda na kaminda de Grand Fish ta na plaza nan. Coral Plaza. Coral Plaza. Anto dia 12 ta tin show, show y drama. 6 or di tardi. Dia 12. Anto dia 13 e show lo ta na Palo Marga. Prepara. Tambe Bekwee Lottery ta bende bo katochi, dos, tres, kuater sifra, anto e premionan ta bon pagá. Kumpra bo numbernan na Bekwee Lottery. Esei ta ora bo ta mira e logo di Bekwee, drenta den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo kas, pa bo negoshi i nos ta duna un tremendo servisio. Nunka bo ta tende keho di Ecotec su servisio. Taco Bell ta warda bo! Nan ta keda na Kinikini Building patras di Korte. Nan ta keda na Santa Cruz tambe, Santa Cruz. Nan tin drive thru, nan tin kushina renobá, dining room renobá, tur kos kompleto na Taco Bell na Santa Cruz. Bo e e ta e esaki ta e e e fast food mas barata na Aruba i hopi gustá pa grandi i chikito. P'esei bishitá Taco Bell ku ta warda riba bo. Autocar! Ta bende bo autonan eléktriko, autonan eléktriko. Nos ta sera deal, nos tin hende ku ta sera bo deal pa bo mesora. Esaki ta na Autocar ku tei pa bo. Pasa bishitá Autocar awe mes pa bo taira i tambe pa bo bateria di auto. Primito Pest Control te raton matadó. Si abo tin doló di kabes ku insektonan ku ta un molèster pa bo, no ta problema. Primito Pest Control tei pa bo. Tuma kontakto ku nan, 588 4000. I mesora nan ta bin flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto ku ta un molèster pa bo. Wine and Dine su restorantan ta kla pa dia di mama i tur dia tambe manera awe. Bo ta bai na Surfside Beach Bar, djadumingu awor tin brunch einanan. Bo hiba mama i kome na Surfside Beach Bar pabou di kural di airport. Café de Plaza ta warda bo ku un bon kuminda. Ke pasa? Tambe ta warda bo ku un glas di biña i un kuminda dushi. Bo ta bai pabou bai den área turístiko. Bo ta bai Mumba tin brunch. Mumba tin brunch pa dia di mama. Hiba mama kome brunch. Hadi kurari. Fei mainta ku desayuno pa mama. Bo ta bai tambe na Salt and Pepper, Fishes and More. Tur ta warda bo pa dia di mama i kualke dia den siman. E klínika dental mas moderno di Aruba. Esei ta Dental Solution ku ta warda riba bo pa asina atendé bo i zòrg pa bo diseñá bo smile, diseñá bo sonrisa. Esei ta ku Dental Solution ku ta keda na Piedra Plat i por yuda bo ku yena djente, ranka djente, drecha bo djentenan kompleto, implante, korona, etsetera, etsetera. Tur ta ei pa bo. Esei ta na Dental Solution ku tin un oferta spesial Kon pa design bo smile. Um Airtag ta ku mama su selebrashon, anto kumpra un airco pa mama, un ganga ku nan a pone pa kuater ora, ocho pa diesdos na Airtag na Curiestraat dos, shete shen nobenta i nuebe florin. Bin buska bo airco, bin bin bin, tene ki mama un por drumi den kalor. Bo a komand'é, sera kabes, kumpra un airco, regalá mama, pa e tambe drumi dushi asina aki. ora den su kamber. Pa di mama, esei ta regalo pa mama. Un regalo di Airtec. Ta pa bo. Apex ta bende bo cement. Esun di mas fresco na Aruba. Dicon? Pasobra aki mes nos ta yen'é. Fresco fresco. Cu un saco special pa den ta plastic pa awa molesti'é. Y tambe nos ta bende bo bloki paver santo. Diferente tipo di santo. Contact nos awe na Apex na Barcadera. Post Aruba NV. Kier acorda bo cu nan tin e servicio corporativo. Nan tin documento, pakete cu nan por entrega pa bo. Servicio di bode, servicio di courier. Hasta ora bo tin cu entrega un carta cu bo kier pa nan firme cu nan a ricibié, proof of delivery, tambe nan por hacié pa bo. Entrega di invitacion, etc. 592 08 04 ta e number di telefon. Island Finance kier a bisa bo cu nan tin un suma di placa pa haci bo soño bira realidad y bo ta paga poco poco. Esey ta cu Island Finance cu semper ta tey p'e pueblo di Aruba cu un loan special cu abo tin mester. P'esey pasa Island Finance si bo ke busca un loan. Shonan tambe Gloria ta habrí tur dia. Gloria, bou di e dak di Gloria bo tin hopi kos ku bo por hasi huntu ku famia, ku amigunan, amistat, delaste un hende. Bo ta yega einan, bo por bai wak un movie, hopi dushi lugá pa bo wak movie. Bo por haya Starbucks di mainta, kofi, desayuno. Bo ta haya PF Chang, dushi lugá pa kome, dia di mama tambe nan ta habrí pa mama bin kome na PF Chang. Bo tin Stay and Play, kaminda muchanan por hunga, kansa nan kurpa pa yega kas, pega soño di biaha, esei ta na Stay and Play den Gloria. Bo tin Olive Garden ku tambe ta habrí ku dushi kuminda. Bo tin Sizzle tambe t'ei pa bo. Bo tin Lettuce Eat, Ice Cream, Pizza Pizza. Tur t'ei bou dje un dak. Kimen tur lugá pa enkuentro. Un lugá kaminda bo por sinta trankil di mesa, bo por sinta traha rustig i pasa bo dia einan trahando hasi si bo ke òf pasando momentonan dushi ku e loke tin na Gloria ku ta warda ariba bo. Forenses un seis sinku. Esei ta e number ku bo tin ku yama si bo ta envolví den un aksidente di tráfiko. Nan ta bin dokumentá e aksidente, mand'é pa bo seguro i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i loke bo ta deseá esei ta pasa. Pa tur kos bai rápido pa nan drecha e vehíkulo i bo ta bèk riba kaminda. Smart Systems Security tin e alarma i tin e kámara di seguridat Pa bo kas i bo negoshi. Esei ta Smart System Security, 588 4259. A to Z, Roof and Home Restorations. Ta warda riba bo, 741 48 dies. Nos ta eksperto di drechamentu di dak. Tuma kontakto ku nos awe pasobra nos ta e dòkter di kita, pone, drecha, traha, Tur kos ku tin di aber ku dak, anto kualkier tipo di dak, nos ta handle pa bo. Atco Heavy Equipment ta keda aki na Sabana Blanco. Nos tin ekiponan pisá pa yuda bo ku diferente kos. Por ehèmpel, lasta un container pa bo. Rosa un tereno pasobra nos tin ku pra bisa basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Tur esei ta parti di, bo ke move algu hopi hopi pisá, nos tin konan spesial pa move bo konan pisá hiba nan di un lugá pa otro. Tuma kontakto ku awe ku Atco Heavy Equipment ku t'ei pa bo. Setandes di Office Systems, e stul ku bo por sinta oranan largo pa añanan largo sin ku bo lomba ta sufri daño. Tur dia bo por traha oranan largu sintá den un stul di Office Systems. Anto e stul ei, e stul ei ta kuida bo lomba. I ora bo yega na Office Systems bo por eskohé esun di e koló ku bo kier. Pasobra nan ta naba e koló ku bo kier. Abo ta pidié. I tambe tur kos pa ofisina, pa bo atministratie etcetera, pa skol, maestronan, dosentenan, bai kumpra bo kosnan aya na Office Systems Aruba, na Frankrijkstraat, nan ta warda riba bo. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Sí, nan ta warda bo. Nan ta keda na Peda Plat no 23 y nan ta bende bo wiper, tapijt pa auto, pito pa auto, bombio pa auto, tur cos. Y si bo tin un auto na Aruba bon por haya pieza, nos ta order e pieza pa bo y ora cu e yega bo ka y core ta subi caminda bek. Bo ta bay biaha, bo mester un ticket, anto bo no ke bay online pasobra si bo haci cambio bo bo cambi'e etc. Pasobra dolor di cabes bo tin keda dos tres ora na telefon cu call center. No, bo ta bay awor aki na Fast Ticketing Branch, anto e personal di Fast Ticketing Branch ta handle e koe nechi pa bo y bo no tin dolor di cabes mas. Esey ta Fast Ticketing Branch. 583 53 53 y. Kòrda tambe riba e Inter Island Express di fast ku nan tin un avion ku ta hiba karga entre Aruba i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Di Kòrsou ku Boneiru pa Aruba òf di Aruba pa Kòrsou ku Boneiru, asina nan ta drai ku nan mes un avion. Nan no mester dependé di ningun kompania òf avion di otro hende. Nan mes tin nan avion. Ecogas tin un servisio. Di bende gas drive thru bo ta pasa Eco gas tin un drive thru bo ta cumpra bo boter chikito bo ta paga na bentana bo no mester ni baha for e auto patras tin personal mes ta saca e boter bashi pone un yen pa bo limpi pa bo bay cune Eco gas y si bo ta haci uso di gas pa cushina catering etc pa dryer Awel ero no ta problema, pasobra nan ta instala un tanki gas, anto nan ta bin yen'é segun e nesesidat. Yama nan awe na 592 7292. I finalmente mi ker akorda bo ku Brazil Taekwondo Stichting tin un aktividat dia 27 di mei na Sentro di Bario Brazil di Nuevo Oro, un kompetensia Kas Bon Taekwondo Cup. E ta bai ta un qualify, e ta the first qualifier for best of the best True Score Series. Muchanan, ok, admision, muchanan te cu dos aña ta free, muchanan bou diesdos aña ta dies florin, adultonan of esnan diestres aña bai ariba, diestres aña y bai ariba ta diescinco florin. Y ta momento pa bo mira tambe un rato. E pa bo mira e e evento y laga bo yu tambe gusta e deporte y e tambe bo bay haci e deporte di taekwondo. Ya, no lubida. Um, nos ta bay continua cu mas informe. Pascal, e, bo sa cu e minister Geoffrey Wever A papia un rato, a papia un rato di con a pasa Nicolas, no? Check si por ta Segun mi un coba e robes den su den su entrevista ei. Pasobra e desaroyo pa San Nicolas, segun e minister, e luz di Pasco lo haci un Tin un cambio plan. na San Nicolas. Pa gobierno, iluminacion di Pasco lo por trece un ambiente diferente den cayenan di San Nicolas pa e no ta un ghost town mas. Pa hopi aña kaba por mira masha poko moveshon den kaya na San Nicolas ku kual el a haña e nòmber di Ghost Town. Hopi ta esunnan ku plannan grandi pero ku na kaminda a kai den otro. Minister Geoffrey Wever enkargá ku asuntunan ekonómiko a bisa ku, meskos ku na Oranjestad, San Nicolas tambe ta un ghost town pa hopi aña kaba. Pero awo ku nan ta den gobernashon, nan ta trahando riba un plan hopi ambisioso unda ku ta kontratá E arkitektonan ku ta trahando e plannan ya kaba gobièrnu a haña e promé draft. Laga nos skucha Minister Geoffrey Wever. Tin un plan pa kaya mes di San Nicolas mirando ku e nan tambe ta un otro siudat di ghost town. Tin un plan pa esaki Minister? Bon pregunta. Wak, atrobe meskos ku Oranjestad, San Nicolas tambe ta un ghost town pa hopi aña kaba. I awor aki nos nos a drenta den gobernashon, situashon ta di e forma aki. Pa sentro di San Nicolas nos a cumpra caba e lusnan nobo, nan a pidi ya e kerstverlichting tur aña, wel e aña aki nan nan a bisa mi di aña pasa cu no tin nada, nos a cumpra nos a nos a aloca fondonan pa cumpra kerstverlichting nobo, e pedidonan a wordo haci caba na China pa bin bunita luz pa e aña aki si San Nicolas ta tin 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 luz tin tin verlichting, pero ta trabounan ban pone. ku nos ta hasi kontinuamente pa pa ora nos ta skucha nos stakeholdersnan. Dus i pa San Nicolas nos ta tambe trahando riba un plan hopi ambisioso. Arkitektonan a wòrdu men ta bisa ingehuurd kaba, nan ta trahando, nan ta nan ta skibiendo, trahando riba e plan as we speak, ta hasiendo renderings, ya nos a haya e promé draftnan kaba. Nos ta papiando ku RDA pa parti ampliashon di e tereno pa nos por konektá e sentro di siudat ku lamá. Ma e un rendering masha bunita di un prome proyecto, e prome proyecto cu nos ke sali cune aña aki. Ya algun siman pasa tabatin e prome conversacionnan cu arquitecto, DOW y e stakeholdersnan, entre de caso aki San Nicolas Business Association, Art Fair, un di e comerciantenan señor Nick Gordon cu ta un comerciante conoci y nobo na San Nicolas. Dus nos ta purba di bin cu nos mesun ideanan pero busca e draagvlak anto presenta algo cu ta ehecutabel pasobra si nos tabatin binti, trinta miyon florin ta ta full un otro ballgame. Nos tin tiki tiki recursonan financiero asina mes nos ta purba di di trece cambio. Pa San Nicolas mi ta mi ta hopi positivo. Nos e proyecto ta den completamente den desaroyo. Awe mes mi tin reunion cu San Nicolas Business Association pa mustra nan e e e progreso cu nos ta haciendo den e design. Scucha nan input, nan feedback y asina ey nos ta purba di traha cu tur hende y y na final di dia pone algo riba pone riba mapa cu tin e aprobacion di nos stakeholders nan. Nos ke traha proyectonan cu nos comunidad ta ta para su tras. Hopi bon, San hopi Nicolas, bon. San Nicolas, bo ta kla, bo ta kla, bo ta settle. Bai bo lus i Pasku. Bai bo lus i Pasku, Na bo sa, mei. bo a pidi p'e, ba wèl, el a zòrg p'e, el a manda manda bo te na China bai buska. Fe luna i mei ta kla kaba. E ta kla, foi luna, luna i mei. Job, Bo bani sa, sèptèmber sende lus ta kaba. sende lus Ekonomia ta drecha djawo, mesora. Koa drecha, esun mas pariba den e red zone bo ta sende lus kòrá so, pa tur hende sa ki zona nan a yega. Pero San Nicolas. Gobierno di Aruba tin un proyecto pa bo. Luznan na San Nicolas lo elimina e ghost town cu tin na San Nicolas. Pa boso tin un bista mas o menos con e cos lo bay ta den e proximo temporada. Caminda nos ta bay awor nos ta bay San Nicolas pa nos wak luz nobo cu gobierno a pone pa bo sa. Pero mientras tanto Mike de Meza E ta rabia. E ta kere cu gobierno ta responsabel. pa pone San Nicolas move. Den pasado nan ta sinti ku nan si a hasi diferente kos pa San Nicolas, drecha hopi lugá, etc. No tur kaya grandi bo tin un San Nicolas Association ku ta pensa riba nan so, pasobra nan ta base wak awor shon e hotel ta pará ta kon bo ta hasi awor paso e San Nicolas Association kon nos ta ku e plan no tin nada pasobra bosnan ta a kòrda riba boso negoshi so. Bos un kòrda riba e negoshinan di San Nicolas, ke men bosnan ta No usa, me, no me. bos ta usa e e garoshi di San Nicolas Bird Association pa boso negoshi por floresé. Esei e ta. Bo por nenga, pasobra esei e ta. Pero laga nos skucha un rato Mike de Meza mes papia un rato riba e situashon i ken ta responsabel pa San Nicolas. Ora nos gobernantenan ta yama San Nicolas un ghost town. Atrobe, meskos ku Oranjestad, San Nicolas tambe ta un ghost town pa hopi aña kaba. Ora bo mes sa ta ki konklushon bo tin ku saka for di esei i e gobernantenan ku ta bisa esei. Pasobra si e ta un ghost town, anto ora e ta nan responsabilidat pa make sure ku e no ta un ghost town. I simplemente kere ku bo ta bin ku un par di lus for di China pa pone ku esaki ta bai kita. E kos ku abo ta yama un ghost town ei, mi ta kere bo ta kompletamente robes. E nenan aki no ta komprondé kiko nifiká gobernashon ta unu, i dos nan no ta komprondé e problemanan ku tin na San Nicolas i nan no tin empatia p'e tampoko. Anto e e ta un lástima. Bo por a mira e gobernantenan di kabinete Evelyn Wever-Croes unu i awor aki Wever-Croes dos ku ta papia ta trese tur sorti kos ariba e tempu ei. Lo a bin ku un apa pa San Nicolas, un Aruba Ports Authority, bo no tende nada mas. Lo a bin ku un un fast ferry ku nos ta bisa na San Nicolas a bira un nightmare, pasobra tampoko bo mira nada mas di. Lo a bin ku tur sorti komo ta bisa bin ku matanan, berduranan, vegetal pa bai horizontal, vertical, nada no a tuma luga, a primiti di. Bin opera bai ku e refineria, e gobierno ei mes a sera e refineria, despues a bin ku gruponan musical pa bai habri e refineria ku tres punto sinku biyon dòler, mi ke bin un lokura di otro mundu, enfin bo por a mira kiko ta a pasa i awor aki a bin ku un LNG ku ainda ta un kontrakto sekreto, awor aki ta papia di Hydrogen Valley, Valley, e hendenan aki no ta komprende kiko nan ta papia di dje, ta komo si fuera ku hende ta bisa nan Duna nan un par di palabra pa nan bai for bai. Mi ta mira locura total. Pero locual si ta lastima ta locual nos ta mira cu ta pasando kinan na San Nicolas. Pa bin bek atrobe mi ta mi ta rechasa mi ta mira e idea ey cu bo ta bin cu un par di luz for di China pa pone kinan. Nan por ta nan ke traha un Chinatown. na San Nicolas. Mi ke ben ridíkulo, ridíkulo e kos ta. Si ta asina gobernantenan ta pensa ku nan ta solushoná e problema di San Nicolas, anto e rei mi ta kere e ta tristu, mi ta kere San Nicolas brace yourself pasobra p'e dos añanan ku falta p'e gobièrnu aki there's nothing is gonna be done for San Nicolas. I un bes mas e ta gewoon un echo. Partido mep nunca a duna atencion de parti pariba di nos isla y for di San Nicolas nos a rechasa esey atrobe, haci suplica na Prome Minister refleha mi ke men ban ta sincero haci algo there's nothing nothing done for San Nicolas ta gewoon un tristesa hasta tur e parkenan tur e diferente proyectonan e scol nos ta drecha tur e scol si awe bo cana rond bo wak Tur e proyectonan tur ta bezig ta cay den otro. Gewoon nada. E Lago Heights heel park mi caminda un tin caminda pa cana gewoon onkruid toca. Gewoon no ta duna atencion e gobierno aki no ta duna atencion na San Nicolas y mi ta hesey un lastima. Esey ta berdad si. Ta un punto. Pero ey. Man, anos, anos a gara e idea di Geoffrey cu dos man. Minister Geoffrey Wever, nos ta cubo den koki, ruman. Nos ta cubo, palaga. Ya nos a, dor cu bo dice cu djawo caba e luznan a yega, nos tambe a prepara pasobra si ta asina ta e draai economia, nos tambe dicidi Nos ke draai economia cu si ke djawo den tambe. caba foi mei, ya nos a saca tur nos conan caba, nos manda nos ke na China tambe. Spiritu bala cora tambe tey caba kinan. Cla. Wara, wara, eso si. Ya, Bala cay. ta si, oi kibra nan si en ta yega di december. Nos a co, pero tene ki, Y ya anto. caba, e nos tambe hay un sample kinan di. E luz a led di China. Di China, ne? Na rol. Na rol. Speed, porque abo ta lore rond bo garganta. Cada rond. Ai ta plok e no uda yu. Hey, awo, minister. Minister, wak, nos ta kla kinan, balanan ta kla, tur kos ta kla. Nos tin nos, e ta, e ta kopa plok, kla. Anto nos ta pone luz den studio y asina e economia ta bay draai. Pasobra nos tin pone luz di Pasco, anto asina bo pone luz di Pasco, San Nicolas ta bay sali di bia di ta un ghost town pa nan bira un Happy town. happy town, anto un very prosperous town. Bo ta comprende? Pasobra e luz di Pasco por ta bo ta wak si placa ta cay for luz di Pasco of ta? Con economia ta drei pasobra. Ke mester keda rol ku bo tin anto Pascal? Se keda bon pa mi? Si, bo laga Cuanto Marco, meter, pero laga cuanto meter ta? Yo check it out. 50 meter man. 50 meter? Si. Laga e China ta no? Ate bo ta laga Marco core tur rond si kinan, o asi nos ta mas propaganda, bo economia por drecha e koni. Ok, nos ta bo ey entrante mañan pasa wak nos ghost office kinan ku mira un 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 happy office llena ku luz, Ku Christmas lights. Ku nos a manda buska fei fei China. China. Bo komo ne? Asina ku asina ku bo pone luz i Pasku, ekonomia drecha mesora. Anto bo tin ku sende fei prome djawoe ka fei juni bai ariba. Dale kos sta li sta li Cecelito Lopez ku kuminsa toka gaita pa ña Augustus ni. Ku su siga den boka. Ku su siga den boka. Anto eri bo ta trese ambiente, anto eri ekonomia ta drei. Ke ta fasil ruman. E koi ey dikon niun ministro no a pensa e koi prome ha. Si, ey Mike de Meza ba drumi tur tempo ruman. Bo Boy, you sleep boy. Man, ma boy bo mester a pone luz na mei. Si bo pone luz di Pasco na mei, San Nicolas ta prospera y bira bon. Pasobra e prome proyecto di Ministro Asuntonan Economico pa San Nicolas ta. Nos ta pone luz di Pascu. E, djawor ke kaba, e salbashon pa e ghost town di San Nicolas ta luz di Pascu. Pa bo sa, pasobra ora bo pasa den Bernastraat, ta Hilario Donker ta kòrda nan kada biaha ku tin luz kimá akinan, ku boso un kaba ku e proyekto. Bo sa rabia kuné, pero. Bo ta rabia kuné, pero segun mi Hilario tin Añas! No ta un dia e lus ni ta dañá. Añas! Ni DOW, ni Elmar, niun ni ningun por solushoná e problema di lus i iluminashon di kaya den Bernstraat, den kaya den San Nicolas. I ta konstant Hilario ta kritiká, nan ta gaña den dos dia, awa ta kai òf solo ta muchu briante, e lus ta bai. Pero pa drecha e ekonomia di San Nicolas, awor buska lus di Pasco. Por ta nos ku splika minister aki paso e no tin kaya. Minister, na San Nicolas no tin lus ni di kaya. Paso DOW ku Elmar no por pone lus di kaya traha. Awo abo ke bin ku lus di Pasco. Ta unda bo tin ploke? Paso e lus di kaya no ta traha. Che ku Hilario. Puntra Hilario cuanto problema tin ku iluminacion na San Nicolas. Ke men Tin un problema ku koriente òf ta ke lusnan led òf ta e bombiyo. Tin un problema ke men kidou ku ora ku bo bo kargamentu yega di China pa bo drecha ekonomia di San Nicolas ata e lus no ta sende. Ta problema. Pero nos lo sigui e e briyante idea aki mi ke men. Hombre, I dor ku. Kon niun otro partido, mep ku avp, no por a pensa e magia, e magia pa drecha ekonomia di San Nicolas. Pone lus i Pasco na mei. Un kos sim, un kos simpel. Pasobra ta tin un otro idea. Sí. Esei tabata un otro idea pa San Nicolas. Lamentablemente e mucha homber no a haña sosten, e no a haña voto. Lamentablemente. Lamentablemente. Pero e partido ta koe metro awe? E ta koe e partido awe? Nan por busk'é pasobra nan ta buskando partido pa Web, kumpra. Web su fam ta. Ta koe metro Mucha homber web akinan. Gilbert Webb. Gilbert Webb. Nan ta buskando un partido pa kumpra pasobra Koe e partido? E partido Marco bo ta ei? HTC. HTC. HTC kera pone un koko ta Bo ta pasa. kore por en Coney Island y Coney pasa di Montaña Montaña Rusa. Rusa ku ku bo ta pasa kuminda e damitanan na grita y alegria. Oye cuanto cuesta? Grita y alegria bo ta pasa bai. Despues bo ta ba Bo no por pasa manja casi nos grandinan si bo ta stroba nan y drumi. Bo stroba nan, bo ta stroba nan. Pasa den hanchi, bai ariba. Si bo ke bo ta pasa manera kai Mike de Meza, dal un grito. Bai bani Connie, bani Mike de Meza, bo grita, Mikey! Mikey! Soup, the soup is ready! Are you there? Bobby Gibbs, bo t'ey! Ah, bo sa. Pa men cosa. Anto awoki, by the way, ora ku nan a tende ku lus di paso ta na kaminda pa saka San Nicolas for di e ghost town ke ta den awor aki, hasta amigunan a bira enemigo. Pasobra awor nan ta pleita Pa nomber di ken ta stima San Nicolas mas ku otro. Imagina bo. Nan bai korte. Nan bai korte ku otro. Nan ta amigo, pel. Nan ta negoshi hunto. Hunto. Awor nan ta. Awor e kompania yama Double Cross NV. Double Cross. Awor nan ta pleita. Ken ta stima San Nicolas mas? Ta kua ta ku? We love San Nicolas. We culture. Mi sa kiko ta. Un nomber ku nan tin. Mi sa we San Nicolas. Awor ta hues ta bai disidí ken ta stima San. Doño Di e nomber di I love of ta We San Nicolas of We Culture. Ami sa con yami coy, pero e tin un cos si, tin un problema. Dos amigo a bira enemigo. Nan ta na corte cu otro. Paso un ta bisa cu e nomber ta di dje. Esun stima San Nicolas mas que otro. Un cos mi sa sigur si, cu esun di I love Aruba ta di Omar Steve. Nos no bay e banda, Ruben. E banda no bay mes. Pero ya cu bo sa cobe su idea. Anto bo sa disidí di dividí Aruba y pone I love San Nicolas. Eso, laga mi kore bai un rato si ka Gos. Gos ta traha ainda? Gos no, ta president di web, ruman. E no ta traha ko mas? No, la bago pensioen sigur. Ah, nan mi ka bisa ka djeba mi pone I love Oranjestad. Kero Gos. patentá. Pero Gos por yuda bo si, el a traha hopi aña na B, Bureau Intellectuele Eigendommen. Dus nan ta bisa nan des, hij weet hoe het moet. Dus I e por yuda love, bo. I love Orange State. Si. Bo komprendé? Ante ora ei nos por a pone. Pero anyhow, pa bo komprendé ku e asuntu di lus di Pasku pa saka San Nicolas for di ghost town a pone asta amigunan bira enemigu pasobra awoki e nòmbernan ke hasi negoshi pasobra nan sa ku ta bai trese hopi hende di wak e lus di Nan ta bai Pasku. wak e lus na San Nicolas. Ke Anto men ora tin bo ta hopi shirt di I love San desaroyo Nicolas. ekonómiko pasobra tur hende ta bai San Nicolas bai wak lus. Pasobra pa bou di lus, pa riba di lus. Dimas ta man na kabes ta Dimas pasobra masha hopi moe ta buskando permiso pa bin Aruba. Barnan ta nan sa kon pa relekoi Dimas ta druk. Happy hour ta kuminsá fe djaweps. E I love San Nicolas ah ta I love San Nicolas. Si I love San Nicolas e ta. Oh. Teli. Shon esnan un sa tin un tin un guera. Tin un guera pa e nomber ei. Un ta bisa ke ta di dje, e otro ta Esun bisa di bisa dje. ama bin ke idea, esun disi aba wak mi idea, aba pint'é promé. Karanan konosí na San Nicolas ta pleita ku otro, nan ta amigo. Nan ku nan, ku mester ta via koi, awor e e tram ku nan kier a traha e montaña ruso bo pasa pa di kasi tur. Paso si no nan ta San tira Nicolas tin otro. doño. Nan ta kapá i kasi doño. Paso San Nicolas ki bo bin kuné e ta bira un problema. Pero Mister Geoffrey, a lot of success with the with the new idea about the The Christmas lights in May. Bo comprende? E minister anuncia, ya, m'a compra luz caba. Nan a puntra e con ta economia di Cors, con economia di San Nicolas a drecha. Compra luz E caba. compra luz caba. Luz Pascu ta cla, na May. Ey, e dominicano ta bisa, y e facil. Cumpra luz, cla. Economia caba drecha. Pone luz di Pascu, cla. Abo tin un negoshi, ta bay malo? Ruman, cumpra un string di luz, cora, geel, berde, bruin, cora. Plake, sende lus, e negoshi ta bai bon di bia. Pero ekonomia 2.0. Awor, kon a para ku e barki banananan? Pasobra na Kòrsou el a drenta kaba. Sí. Na Aruba, nada ainda. Awor, Joffrey bisa, presente nos. Algo ku ta man di komersio mes, mi a anunsiá siman pasá un business matching event kaminda ku nos ta bai match nos komersiante, nos importadornan huntu ku e eksportadornan di Venezuela, esnan ku kier eksportá pa Aruba. Nos tin kontaktonan na Venezuela ku ta organisando e grupo ei ku ta bai partisipá na e matchmaking session aki. Esei ta bai tuma lugá virtual komo e promé salida. Kaminda nos ta match komersiantenan venezolano ku kier eksportá pa Aruba i esnan na Aruba ku kier importá. Nos ta fasilitá esei komo gobièrnu, nos ta set e op, anto e ora komersio mes mes ta hasi e match. I unda ku nan pega, nos ta ei pa yuda nan, pa skucha wak kon nos por fasilitá esei. Dus el a sali kabe, anunsio a sali i esei ta den ful den preparashon. Miéntras ku nos ta preparando pa bai Colombia pa un handos mes i fin di e luna aki, frontera a habri i nos a kuminsá traha inmediatamente pa Hasi matchmaking pa e e nos tambe por kuminsá pa pone gosa bek di e produktonan ei. Nos ta ripará ku e isla Hermana Kòrsou a risibí, nos ta bisa e promé boto, e promé di fruta. Kon esaki ta i kon i ki impakto e ta bai tin pa Kòrsou? Promé embarkashon chikitu nos yam'é e barkitunan ku a bini, e intenshon ta pa nan bini bèk pasobra nan tin diferente ròl. E ròl mas importante pa mi ta ku a habri frontera bèk. Mi ta kere nos pais Venezuela ta un isla hermana tambe ku nos tin historianan profundo. Kòrsou kuné nos nos tin baluartenan ku a lucha huntu ku e gran Simon Bolivar pa libertat di Venezuela. Entonces esei pa mi ya kaba ta un bon señal kaminda den e siglo ku nos ta biba aki. Mi ta kere ku mester tin fronteranan será. Pa e lasonan familiar tambe por bishita nan. Banda dje esei intencion ta cu e barkitonan ta bini bek anto cu nos por haña berdura, fruta y tambe otro mercancianan na prijsnan mucho mas barata. Pero tambe e ta contribui na e e parti turistico cu awor aki na Corsou ta creciendo, e floating market cu nos ta tin semper cu e tabata un atraccion turistico grandi na nos pais. Awor aki a bini uno, dos barkito. Pero intencion ta pa bini mas, pero nos sa tambe cu awor aki e controlnan a bira mucho mas severo y tambe e requisitonan cu nan tin cu cumpli cune pa nan ta sigura, etcetera. Dus eseynan tambe ta condicionnan cu a wordo pone, pero a bin mas condicionnan cu nos ta evalua cada periodo pa wak con esaki ta bay den practica. Hopi bon, hopi bon. Na na Kòrsou kos a kuminsá move, hende ta kontentu ku e barkunan a yega. Wèl, ban wak na Aruba kuantu ta bai dura, ounke nan a frontera habri masha tempu kaba no, pero ta te awor e barkunan a logra drenta. Mi no sa kon kuantu regla tin, esei mi ke sa pa Aruba tambe ta bira meskos. Nan ta pisi segun mi tantu seguro, tantu i basta kon nan ta eksigí. Un ta bira un free for all manera tempu ayá. Esei ta loke mi a komprondé. Anto einan ta mara na e e e e wafinan pafó, pero na Aruba ta paden i niun hende no por baha bai pafó. Esei ta parti di e kono ku ta pasando. Na Aruba ta diferente ku na Kòrsou. Pues ban wak un kos ta bai stoba. Paskel, bo sa ken a a hasi aña awe? Angelino Vrolijk. Sea que nos por trae di djei nan. E cu su famia. E Angelino Vrolijk a haci aña, anto nos ta felicite awe pa e hopi aña mas di bida. E ta un un super fiel oyente di Enfoke. Amigo, esaki ta yu di Willem Vrolijk, no brother? Segun mi, si. El haci aña awe, e ta ricibi pabien y hopi bendicion di su mama Magdalena. Señora Magdalena, Pabien di bo yu, su ruman Nicole, Karen y demas famia Vrolijk Wernet. Y nan ta desea bo Angelino Angelino Vrolijk pa bo pasa un dushi dia awe. Di curason bo famia ta desea bo esaki y hopi aña mas di bida brother. E ta un guy un brother tambe y nos ta desea bo tur cos bon. Cu ora manda treat pa bo coleganan awe. Bo mes sa, nan ta bo brasai nan, bo mama, bo rumannan, felis y contento. Tampoco di bo tata haci aña men. Ta manera la mekun coy pero la hera net net un par di dia. Huh? Tiro fijo. Ayera tambe, ayera tambe nos amigo Robert Shandor haci aña, no? Sí. Sí, Robert Shandor haci aña. Tambe nos ta manda pabien ainda awe na Robert Shandor, el internacional, cu a haci aña ayera. Amigo Robert Shandor, hopi aña mas di bida, tur cos bon, abo cu Vivian, abo cu Chichi. Tur kos bon pa bo. I tambe mi kier recorda bo pa bo gosa bida manera mester ta. Ayer tambe ta tin un surprise pa nos amigo Jossy. Jossy Maduro hasi aña ayera. Kon por laga? Amigo nan. Polis? Sigur no? Jossy Manteca! Mira aki! Ey, esaki si ta pa sibi yalurs wa. Jossy, mi tin un reclamo pa bo aki. E potret aki no por. No por! E juffrouw na kora ey ta mi perla di nort. Ki mi she para bani bo brasa? Bisa mi. Ah, atey mira ki Jossy a celebra den grandi cu su amigunan, polis, ex pol, eh, men e ta, e ta pensioná, pero mi ta mira ki nan Bodun Brown para hinan, mi ta mira e mas coleganan polis di San Nicolas, di Jerge, ata Carlos Sochi tras tambe. E diferente policía hende ta traha San Nicolas, diferente di polisnan ku ta traha pariba, tin ta traha ku na Santa Cruz tambe, tur ta para i nan nan huntu ku Nele i e galiña bunita para banda di Josie ei ku ta Pearl Charles tambe ta para i nan e perla Di nort mi tin amiga pasobra traha na wak di nort e tambe ta para banda di Josie pero ta mucho cerca di Josie hombre Josie contento feliz hombre energia cu Pearl ta manda bo ruman ta un energia positivo so Pearl ta manda bo ke men pabien ainda Josie Maduro y tur cos bon pa bo y sigui goza ruman sigui goza pasobra yera na bo surprise na dabo yera durante dia y bo a keda contento di ricibi e sorpresa ku bo kumpleaños di bo koleganan òf eks kolega òf si koleganan no si mi kolega ku a bin bishita bo yera. Esaki ta mi prima. Ta mas asina? Anchi Heronimo a kumpli aña. E ta pet boss den kasino aki. Anchi ta yu di defuntu tanta Chichi den Swilingstraat aki. Ah, kina por riba aki? Ki banda aki mes. Anchi kumpli 66 aña di edat. Awe hopi aña mas di bida i salud pa bo por disfruta hopi aña mas i pa bo ta hopi aña mas memey di nos aki banda. Pabien na Anchi Heronimo. Tambe tin dos or mas dies minuut. Ta ora di bai. Ta ora di kore brother. Ta ora di kore na kareda paso ta kleine vrijdag. Bo sa ku na Peru. E mucha homber kenga su kurpo den un baina atrobe aki. Wel a pidi Peru pa bai di akuerdo pa entregá temporalmente Jonathan Valenzona na Merka. Ami no sa si nan por persiguí e guy aki na Merka pasobra e loke el a E kometé. mama ta bisa ku e lo a hasi, komo ta bisa, e lo a el a pidi e mama plaka, mama di e dus Beth Holloway, e lo a ofresé sèn pa e bis'é unda su yu ta derá. Anto e e mama lo a kuminsá mand'é sèn, anto despues el a bis'é no, ta gaña mi ta gañau. Anto nan ta bisa ku el a el a el a hustle. Kon si ta bèrdat, ami no sa, mi no ta Bueno, di nan. ora tin motibu pa nan e me e meta e mes ta pone su chalaka, manera bo ta bisa. Juist. Ke men awor bo mes ta duna nan motibu pa yeg hiba bo aya. Pero mi no sa si Peru lo lag'é bai zomaar, pasobra ta sintando un kastigu di kuenta di binti aña di kastigu òf hopi aña Hopi aña. pa un asesinato na Peru. Te ke el a bira tata. I i i un gai ku despues ke el a haña su kastigu Ainda el a bringa den prizon, problema, e krinka droga. E ta ta gai grandi di droga den prizon. Den e prizon na Peru. Ke gai kinka su kurpa den basta problema. Su kondena na Peru ta di 28 aña i ta kaba te ku dia dies di yüni di aña 2038. Ke men awor nos ta na 23, ke men di diesinku aña mas pa sinta di prizon. Anto ta kere ora i. Segun mi nan mud'é tòg? Aha, den Peru mi así. Pero segun mi Merca lo ta pidiendo pa extradite aki diesinco aña, ora ke caba di sinta su castigo na Peru. So, ke te Beth Holloway a muri caba si. Anto nan ta busque pa bin atende cu locual Merca ta acuse di dje. O mi sa si nan ta bay hañ'e culpabel, mi no sa kico el a haci, con el a el a hustle e mama pa sèn, pero chom aki a. E ta wise, e ta wise. El a hinca su curpa den basta problema. Pascal, bo sa ku den Kaya Bus Orman, mi no sa menshoné mas den pan. Tin un millonario. Tin un millonario, man. Anto bo sa, mi a saka tres numero. Unda señora Olga, no? Ta mama di Giselle. E ta banda di. Na di e hende ke men ku ta na pia el a krusa bin ku numero, ke men lo ta un hende dje banda mes. Un hende dje banda. So nan a skucha grito ayera nochi den Kaya Bus Orman. Ke men probablemente e lo ta Kaya ta papia ku e chèns ta ku e millonario ta den Kaya Bus Orman òf den besindario direkto, e banda mes. Nan lo a bai kumpra e loto miyonario. Kuater florin a hiba bo na 2.2 miyon florin. Hopi pabien na, nos no sa ainda ken ta ganadó. Pero na e felis ganadó, hopi pabien i. Ruman, mi sa ki pa bisa bo, so ta esaki ta suerte pero na abundancia. Hasi bon uso di dje, paso placa ta caba. Chego gobierno. Asina mes. Nan ta campeon pa caba placa cu nan trape. Y e numbernan ta sero nuebe, dies, dieskuater, binti y bintinuebe. Sero nuebe, dies, dieskuater, binti y bintinuebe. Anto ami ta tin sero nuebe, mi ta tin dies, mi ta tin binti tambe. Tres bo tin. Y mi ta ta falta e ora e sero dos. Awe mi ta bisa bo, pasobra ayera bo ta kema mi pero awe mi ta bisa bo, mi ta falta e sero dos ke diesun. Esei so ta falta. Si no mi tambe la dale. Pero ya. No ta nada. Next time. Mi ta sigui kubra si. Claro. Liña mester keda na awa. Bo sa nunca ki dia, ki dia cos ta bin. Manera bo ta bisa e suerte. Ya. Mi ta kere esei te pa awe no. Lo wak aki. Si. Nos kita esaki nan. So nan, ah, verkeersexamen tambe ta tin awe. Awe di verkeersexamen no. Muchanan vijfde klas basis. Segun mi nos tin algu nan? Ko kortiko? Awe ta tin verkeersexamen di vijfde klas basisschool. Esaki ta un kos ku tur aña ta tuma lugar i laga nos wak un rato i skucha un tiki ariba kon tur kos a kuminsá awe durante dia. Mi no sa kuantu hende presis, kuantu mucha a partisipá. Nos ta na un un dje klasnan kaminda 31 mucha a pasa eksamen i bo tin e kla? A teki pa Aruba. Ja, sowieso nan ta hopi nervioso. Ja, ta verkeersexamen, pero di eerste te cu vijfde nan a haya verkeerlessen di verkeer y e ultimo dos luna mas o menos nos a train basta echt focus riba e verkeersexamen, dus e vragennan cu ta bay bin y ayera tambe Aruba Driving School a bin duna nan extra help cu esaki. Cuanto mucha of cuanto alumno tin den klas cu ta pasando examen actualmente? Awe tin 31 mucha, dus tur mucha bin awe pa e examen aki. Y con nan ta prepara? Nan ta prepara, si, si. Nos ta traina, ta mustra mi bon, dus ban wak mas laat ora di check. Cuanto, cuanto minuut nan ta haya pa haci examen? Cuanto pregunta tini? Total tin binticuatro pregunta y nan tin 45 minuut pa haci esaki. Ya, mayoria di e preguntanan ta, of ya, tur e preguntanan ta multiple choice. Di ki edad nos ta papiando aki nan di muchanan? Ya entre dies pa diesdos aña. Y abo mes como e leerkracht como ta wak e klas? Bo ta kere nan lo make it? Mi ta kere mayoria lo make it si, pero ya na final ora di kijk na e ora nos ta wak en berdad ken tur a make it. Ken ta bay kijk na e nos ta bisa e examen aki? E cabesante, juffrouw Nadine mes ta bay kijk na esaki. Mi a observa cu tin un agente policial tambe hunto cu boso den klas, dicon? Semper esey ta des tur aña ora nan trece e examen nan ta keda den klas te ora e examen caba. Den e klas aki nan a pone un polis bunita di wadi playa kana den klas. Einan tur hende a tin. Einan tur hende a tin. Tempo ya. E inspiracion cu bo ta haña nan, si bo no haña tin ruman, nada mas no ta yuda bo. Asina mes. Un polis bunita pasa banda di bo, bo ta yena tur cos di multiple choice na na. Si bo ke sa mas, bo ke wak mas bia, bai para banda di wadi, para bai strada, bo ta mete drenta sali. Anto by the way, e e e tempo ya bo ta gana un bicicleta no, ora bo ta best esun miho. Segun mi ta asina no? Segun mi bo a temi nos tema Dominicus tin un koko nan ta bisa met love of ta kiko love ora bo a tin anto e ora ya Un bicicleta? No rifa un bicicleta? Ami den mi nos tempo tin bicicleta ruman e unico kos ku ta tin ta ku Ta pesey bo bai skol na pie kada tur dia? Kada na pie e unico kos ta mi mama ta duna rijles mi tata ta polis ke men nan tur dos e menasa tabata banda banda si bo no haña tin pa verkeersexamen no yega kas me pasobra si bo yega ta un bati bo ta bai haña ke men Ta ku tin mester a slaag. I ya, sea asina ku a bai. E úniko kos ku ta tin e tempu ya ta verkeer. Asina ta, ruman. Verkeer. Tempu di, tempu di nos tempu den prensa, nobo nobo, no, ta defunto Otty Oliveira tabata enkargá segun mi ku e ku e di stichting di schoolexamen, verkeersexamen, ta ta hasi promoshon, polis nan ta bai den klas, pasobra e muchanan tambe tabata for un Un kos, no? Bo tin un polis den bo klas. No ta kustumber ku polis den klas. I, i, i ta algo ku ta kere, e ta un bon, e ta un bon kos. Pasobra e muchanan ta para stret tambe. Awor den kaso aki nan manda un polis blet blet di Oranjestad i nan ke e klas ei sigur e mayor. Deskonsentrá. Nan ta bai ta deskonsentrá. Òf nan ta haña tin, òf nan ta haña òfvoldoende. E yu hòmber ta bisa e tata, pero papi bo mester mira polis ku a bini den klas no. Juist. Wak riba binticuatro ora. Wak riba binticuatro ora. Shonan, danki pa tei un biaha mas ku nos. Mañan nos ta preparando un ko regalo aki pa di like and share. Wak, ta bai tin pa kuminsá loto. Premio di loto. Pa mañan y otro mañan. Nos ta bay tin tambe Bingo Aruba, nos ta bay tin bingo tambe p'esun cu ta bay hunga mas despues cu ta pa e e e e asunto di Carnaval 70, e grupo di Carnaval, segun mi ta ta cuenta Empire ta? Si. Empire, cu ta Y San un actividad Nicolas. pa Reina, si, y San Nicolas, Reina di San Nicolas. Y nos ta bay tin hopi cos mas, ta bay tin algun cu bebe tambe, ke men prepara bo. Pasobra mañan Like and Share ta bai ta on ku enfoke pasobra esaki ta regalo pa e dia di mama. Pasa un felis merdia, Paskel. Ta djewepshonan, danki pa bo sintonia, nos ta aprecia ku bo ta ei tur merdia klabá manera bolo preto na bruid, ha. I si bo negoshi no ta bai bon, yama China mesora. Buska bo string di lus di led. Di Pasku. Wape ta led. Pasobra e otro no ta na bo suerte. E lus led di Pasco bo ta pone pafoi bo negoshi, diripiente bo ta mira clientenan ta yega na dozijn. Djestres den un dozijn, bo ta haña un niapa. Pasa un feliz atardi shownan te mañan, n'e mesun ora y n'e mesun emisora.